Sławię Cię Boże. Apokalipsa, rozdział 19, werset 16. A na szacie i na biodrze swym ma wypisane imię Król Królów i Pan Panów. Sławię Cię, Panie, za to, że jesteś moim Bogiem, Bogiem dobrym, pełnym miłości. Sławię Cię jako Stwórcę nieba i ziemi, jako mojego Stwórcę i wszystkich stworzeń. Sławię Cię, Panie, jako Odkupiciela. Gdy byłam w grzechu, Ty za mnie oddałeś swe życie. Ty pierwszy do mnie wyciągasz swą rękę, szukasz mnie jako owcę zagubioną, jako cenną perłę. Sławię Cię, Panie, jako mego prawodawcę. To Ty własnym palcem napisałeś na tablicach kamiennych dekalog, aby mnie ochronić od chorób i nieszczęść, aby mi się dobrze wiodło. Sławię Cię, Panie, jako dawcę życia. Ty, Panie, słowem dotykiem uzdrawiasz nas, leczysz naszego ducha i nasze ciało, wlewasz do serc naszych radość, pokój, szczęście i sens życia. Sławię Cię, Panie, jako Zbawiciela. To Ty, Panie, przyjdziesz po nas po raz drugi na obłoku niebieskim i zabierzesz nas do Ojca, do nieba. Sławię Cię, Panie, jako Króla Królów, Pana Panów. Ty, Panie, jesteś najwyższym nad całym wszechświatem. Tobie podlega niebo i ziemia, Tobie podlega wszelkie stworzenie. Sławię Cię, Panie, jako pasterza rodu ludzkiego. Pasiesz nas na niwach zielonych, każdemu dostarczasz pokarmu duchowego i cielesnego i wiedziesz nas duchem swym do Ojca Niebieskiego. Sławię Cię, Panie, jako księcia pokoju. To Ty, Panie, zaprowadzisz trwały pokój na nowej ziemi, gdzie Ty, Boże, będziesz rządził i wszystko Tobie będzie poddane. Sławię Cię, Panie, jako naszego Ojca. My, Panie, jesteśmy Twoimi dziećmi. Ty nas, Boże, bardzo kochasz, bo dałeś za nas swojego Syna Jezusa Chrystusa. Przyjmij, Panie Boże, od nas hołd, uwielbienie, sławę, cześć, chwałę. Kochamy Ciebie, Boże Ojcze, wysławiamy Cię i spełniamy Twoją, Boże, wolę. Amen.